Имамлъи байбихьи. Бахьи гьечӀеб къавмалда къуват лъазе гьабуна, нипакъалда къвалбараб къокъа кверде босана. ЦӀадаса ХӀамзат. Шамил имамас тӀоцебе гендерил ва ансадерил жамагӀатазде хитӀаб гьабуна. Гьес ансадерида абуна: «Онсоколо буго гӀемерал гӀалимзабиги бахӀарзалги жанир ругеб хьиндалазул бодул бищун кӀудияб росу. Нуж тушбабазул рачӀаллъун рукӀинчӀого, нилъерго диналъул церехъабилъун рукӀа. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго дин хвезе толаро», – ян. Ансадерица имамасе мутӀигӀлъизе ругилан лъазабуна. Амма гьезда имамасул рахъ кквезе ракӀалда букӀинчӀо. Шамилица сверухъ ругел росабалъги шаригӀат лъезе байбихьана. Лъабабилев имам магӀарухъ шаригӀат гьабизе лъугьиндал, рахӀат хварал мунапикъзабаз жидее кумекалъе пачаясул аскарал ахӀана. Шамил имамас бо данде гьабуна. ХӀамзат имам чӀваразе гӀадлу гьабизе Хунзахъе ине. Ансадерил мунапикъзабаз Шура рукӀарал пачаясул чукъбузда лъазабуна имамасул аскар Хунзахъе унеб бугилан. Цинги генерал Ланскиясул аскаралъ гьужум гьабун, Генуб росу бахъана ва гьеб хамал гьабизе байбихьана. Тушбабаз росу бахъараблъи лъайдал, имам нухдаса тӀадвуссана. Генераласул аскар Генуса нахъе ана. Гьеб аскар Генубе бачарав Хъараниса Уллубий имамас чӀвазе къотӀана ва киналго хиянатчагӀазул къисмат гьединаб букӀине бугин лъазеги гьабуна. 1834-абилеб соналъул октябралъул байбихьуда Шураса Хунзахъе ине къватӀибе бахъана генерал Клюгенауца нухмалъи гьабулеб аскар. Дагъистаналъул мунапикъзабиги малъун, гьеб аскаралда 4000 чи вукӀана. Гьезда цадахъ 16 гӀарадаги букӀана. Клюгенаул аскаралъ гьужум гьабун, ГьоцӀалъ росу бахъана ва кӀиго къоялда жаниб тӀубанго бухӀана. Генерал Клюгенауца халкъги данде гьабун, хунздерил ханлъун, ханасул вас балугълъиялде вахинегӀан, гъумекдерил МухӀаммад-Мирза толев вугилан абуна. Цо хасалил сардилъ ЛъарагӀ шамхаласул вас Абул-Муслим Гендерил росу рагӀалда рещтӀана ва имам Шамил дандчӀваялде ахӀана. Имамас гьелдаса инкар гьабуна. Гендерил гӀадамаз ун лъикӀилан абуниги, Шамил разилъуларого вукӀана. Цинги цо муъминчияс абуна гьезда мун хӀинкъун вугин кколеб бугилан. Гьебмехалъ тӀад букӀараб ретӀелцин хисичӀого, шамхал рещтӀараб бакӀалде ана имам. Щиб кканиги букӀине, жалги цадахъ рилълъинилан росуцоял лъугьиндал, имамас абуна, цадахъ нуж рилълъунел ругони, жив гьезухъе унарилан. Шамхаласул васги, гьесул цересел гӀадамалги, хъулухъчагӀиги малъун, 100-гӀан чи вукӀана гьенив. Кодоб ярагъги гьечӀого, Шамил живго вачӀиндал, Абул-Муслим гӀажаиблъи гьабун тӀаде вахъана. Шамилица гьев гӀодов чӀезавуна ва живго гьесда аскӀов гӀодов чӀана. Шамхаласул васас имамасда абуна жиндир инсуе гьевгун дандчӀвазеги, жиндирго вилаяталда шаригӀат лъезеги бокьун бугилан. «ЛъикӀ буго, – ян абуна имамас. – Дун гьелда божизе ккани, нужеца лъимада йигей шамхаласул чӀужу гъоркьлъалие ТӀелекьа Къебед МухӀаммадихъе кьезе ккола. Цинги дун гьесухъе вачӀине вуго. Нужеца дие хиянат гьабуни, гьейги чӀвазе йиго», – ян. Гьеб букӀунареб жо бугилан абуна шамхаласул ваз. Гьедин батани, шамхаласухъе жив инги букӀунареб жо бугилан тӀадвуссана имам. Ярагъги гьечӀого, гьезда дандчӀвазе щай аравилан росуцояз гьикъидал, Шамилица абуна: «Ярагъ къваригӀани, дица гьезухъа бахъизе букӀана», – ян.